Shvngbe kaq svng pàmvrá dèní rø vdu we gvray mòngkà Mati dvbùshà mòngkà 8 tut 5 ciq kèní 13 ciq høq tashì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Cv̀ldu dvzømshú pè svng dvbānò we Yesu nø Kapernaum mvrìng svng gòng ráì mèpvng cv̀ryá øpshú du tiq pè ang yv́ng dì ráì nø dvbānglv́m yadø røtnimshìe. Vkàngpèá, dvzømshú nø hí ol vzø̀mshì weí chø̀m mø vyv́rshì nø ràng dì zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng ngà døngrang nø ang svng dvbānlv́m íe v̄lòe. Iwe cv̀ryá øpshú du pèí vtà ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gònglv́m nø ngà màpǿng. Nàí kà tiqkàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø bānv̄me. Kadø íe wani ngà gø vsvng vmíng lv̀mpv̄ng ø vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀mpv̄ng ø cv̄lcè v̄le. Ngàí yapè svng èdi v̄lònøng nø ang dìv̄me. Kupè svng èdi ra v̄lònøng gø ang dì ràe. Vrá ngà vshuq svng yalòng èwàò v̄lònøng gø angí wàòe v̄lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtiq lóngì nø ang mèpvng cv̀nò rì kaq ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni Israel dvcì dvhø̀ taq dang yvdv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̄ng dv́rò. Ngàí rá v̄lvt nìni nv̀mcv̄l nv̀mløp kèní vsvng mème di ra nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakuò tiqdø v́m bóy taq nv́mrūng longe í we móngdàn vpvtlv́m angcǿ angcè í rì màng nø vtv́nglap cǿngcǿng dø vdòng svng gol bǿòe. Weyv́ngø rvyù nø shaq vjøtshì we dvchǿng í longe v̄lòe. Wekvt Yesuí cv̀ryá øpshú du pè svng èlòvm nà èkv́m dø tiqdvchá nà dvpvt leq íā daq v̄lòe. Dvzømshú pè nø welv̄ngni chv̀ng zǿmá mì we íe. Mòngkà ètanøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.